Үтүгүн болуктун. Эн отун мин атым Владислав Владимирович Ксенофонтов диэн. Өттөн манна бу семинарга кытармахтал. Кырдьык даҕаны эттэххэ кэм кэллэ диэн баҕарабын. Эһини бэйэҕэ эрэнэн уже бэйэм хаһаайыстыбатын тэринэн сииркэ диэбит Оннотон хомуйаҕым тоҕо манна Эдэр ыччат оҕо суоҕа Мехман Михайлов. Биһиги бу Ксенофонтовтан сааһыттан тутууга бу дьиэ кэргэн түмсүүтүнэн үлэлиибит. Сааһыттан тутууга бу. Вот. Оҕолорго дьиҥинэн наһаа сөп буолуохтаах бу биһиги кэпсиир билигин кэпсиир турбут. Мин бэйэм буолааны приемный семья буолабын. Эрдэ приемнай оҕолоох уонна бэйэм төрөппүт икки кыыстаахпын. Ол маҥнайгы улахан кыыспар урут угардаҕына тугу баҕараҕытый диэн боппуруостан маннык үөскээбитэ. Улахан кыыһым оҕустуу сиирбэһи билүүм диэбитэ, кыра кыыһым помидор сиирбэһи билүүм диэбитэ. Инньэ гынаммын инньэ гынаммын биһи орто иһиттэрэммин кыргыттарбытыгар кыра дьоҕус икки да метр инна маннык теплица оҥорон биэрбиппит. Дьэ оҕолор бэйэлэрэ биллэрбиттэрэ, танаһан диэбиттэрэ, тута сылдьан. Онто иһэрдэринэ дьэ бу харахтара ылан кырдьык даҕаны кыайан хотор эбиппит диэннэр дьэ кыл аайы хайдан-хайдан, кыл аайы туох эмэ баҕаларынан кролик ылан биэрбиппит, ол кролигынан үрдээн эмтэммитэ Этин диэбиппит, түүтүн туттубуппут уонна ол таһынан атыылыыр да этибит, өктөн паартаҕа тахсаммыт биһиги хааска түһэрэр этибит оҕону. Уонна сыл аайы биирдии убаһа атыылаһан атыылаһабыт биһиги бу эмиэ оҕолорбутугар диэн барыта оҕолорбут туһугар. Бу кыргыз туттубутум бу Пасека Семьи Ксенофонтовтынын мен буоллаҕа быйыл төрдүс сылын бу үөттээх ыҥыранан дьарыгырабын. Отой сөбүлээтим, отой доруобуйаҕа отой туһалаах эбит. Диэн бу манна бу кыра приемный уолаттарын сүрдээҕин сылдьаллар, дьарыктаналлар. Тон барыта уопут, мен манна үс семьяны ылбыт буоллахпына, былырыын 10 семьяны туттум. Үчүгэй, курдугу бэйэбит самодельнай медогонка уурбут мүөтүн ыган ылабыт. Инньэ гынан кыһыны быһа мүөт сиибит, бүтэн мүөппүт бүтэрэн эрэбин. Вот, мүөтү диэн. Уонна тугу этиэхпин баҕарабын Бу оҕолор оҕолору дьарыктаах буолалларыгар үөрэтиэххэ наада билигин бу төрөппүттэр. Оҕолорбун наһаа туохха телефоҥҥа убанан хааллылар диэхпин баҕарабын. Аһара ити Кока-Кола диэҥҥэ наһаа оҕуттулар. Нормально маннык доруобуйа доруобуйа сиэбэттэр. Отой инньэ бу этэргэ дылы улуус үрдүнэн военкомакка Кыайан оҕолор медосмотр кыайан ааспаттар бары куртахтарынан, тиистэринэн ыһыллаллар. Аҕыйах оҕо чааһа диэххэ. Вот оттон билигин халгыы бу улахан кыыһым бэйэтэ кэпсиэ, хайдах тугу дьарыктанарын. Билигин буола бу улахан кыыһым бастакы курс студентка, оттон Агатовы. Здравствуйте, мин Ванесса Ксенофонтова, бу уон тоҕуспун туолбутум, бастакы курсун бүтэрэн эрэбин. Бу көрөргө курдук мин 12 ааспыттан дьарыгырабын. Бастаан ол дьоннору теплица тутан, ону оҕурсу хөргүүр, маны рас үүнэйдин үүнэрин маны Оттон көтөрдөрүнэн, кылларынан 13 сааспыттан хаалаабытым. Ол бастакы кылым кроликтар этилэр. Онугу элбэтэн, ол этин иһэн, атыылаан иһэн, онтон дьаһаҕалаан иһилэргэ, ол көтөрдөргө араас кыылларга уже иитэн хаалаатым кыыллары. Билигин миэхэ кустар, хаастар, ол коза, бараан иһин бары бааллар. Уонна өссө икки сыл буолла соҕурууттан сымыыт аҕалабын. Дьоннор ону заказ, онтон заявка биэрэннэр, онтон миэхэ таһааттарааччыттар дьоннор, инкубатора иһин ол дьоннор. Оттон бэйэм ону Сөбүлүүр сөбүлүүр дьыалаҕынан иһин дьарыгырар отой үчүгэй. Оҕолорго бары проектаахтар, хас биирдии приемна оҕолорго бары проегынан үлэлииллэр дьиэлэр. Биһиги хайа оттон проект били оҕолорбуту уһуйарга үөрэтэммит кинилэр тугу баҕаларын били олоххо киллэрэ сатыыр. Холобура биир приемнай уолбут каза иитэрбин баҕарабын диэбитэ каза кыһылаах атыыр оҕолорун оммут чоҕуонча төбөҕө тиэрдибитэ. Онтон барааҥҥа уларытыахпыт диэммит биһи атыылаан бараммыт ровно бу пандемия буолаалан границаны барытын хабаннар уже бараан кэлбэт диэбит инньэ гынан билигин эмэханаттан күөдьүтэммит билигин бараан уонна каза үлэтин Уонна ити тигээйи тугуттан эмиэ биир уолбут тигээйи бэйэтэ оҥорбут суотатын билэр тугуттан воскатыттан чүмэчи оҥорор, хахалыы чүмэчи. Ол чүмэчитигэр кини уолла араас буол бэйэбит эркээни хочотуттан Бокоровскай от буккуйабыт, Үөһээ Бүлүү хочолоруттан кытыан аҕаламмыт ону буккуйан үчүгэй баан кыттаар, киһи санаатын, онотун уоскутар, кыттаан чүмэчилэр оҥоробут. Ыраастыыр. Онно туох тигээйи көмөтө диэн бу былырыын Өктөм главата биһиэхэ Гай Кихотай туох пасека диэн анаан иһит биэрбитэ. Отой көннөрү мас эрэ үүнэр этэ. Билигин тигээйи тутуохпуттан араас сибэкки барыта үүнэр уонна моонньоҕон хаптаҕас тута дэлэгэйдик үүнэр буолла. Былырыын кырдьаан да хомуйдубут, барайдаланныбыт. Онон быйыл эмиэ дикорос өттүн эмиэ бутыаттан аҕалан олохтон үүнэрэн боруобаларбыт диэммит сылдьабыт. Уонна олбуордаабыт киһи быйыл. Онно кирдээттэргэ бу чахчы отой үлэлиир семьяларга дьоҥҥо бу көмө сүрдүк көрөллөрө эбитэ буоллар. Бу ааспыт ый хаһан этэй? Январь, февральга этэ. Куоракка ыҥырыкка ыҥырыллан киирбитим. Туохха пчеловодство диэҥҥэ. Онно киирэн боростуой дьоҥҥо кэлбитим, оттон бүтэһик семинар ортотуттан чэ эһи барын утай кыахтаах дьонно бары хаалаан ыллар, иннэ сүүһүнэн семьялаах дьоннор тугу эрэ кэпсэппиттэрэ буолуо инньэ гынан хотя киһи санаата түһүөх курдук оннукка тэйитэн кэбиһэллэр бу инньэ гынан биһи бэйэбит бу бэйэбит кармаммытыттан эрдики гынан маны мунньан тарааммыт ону маны ылан иитэн бэйэбит натуральнааһынан аһыыбыт уонна үчүгэй да бу хаас кус бройлер иитэн наһаа үчүгэй эбит бу тыа дьоно ыланнык илдьи дьиэҕэ иитиэр Иитэн улаатыннаран бу кыһыҥҥы түөр бройлер көтөр наһаа үчүгэй курса. Ити маҕаһыын бройлерын тандыһым улахан. Ону бэйэ кини бэйэ кини. Чолбонтон диэн махтал, уонна ити оҕолорбутун кытаатан ити үлэҕэ үөрэтин, буору кытта отумаһы кытта үлэлииллэригэр. Оннуга Хевинньэ төрүүр коза төрүүр хастыы оҕону төрөтөрүй хаас сымыыт баттыыр Хаас сымыытын баттыыр. Оттон бу коза буоллаҕына этэллэринэн маҥнайгы төрүөҕэр биир оҕону төрүүр дииллэрэ сымыйа курдук эбит. 200 оҕону маҥнайгы төрөөһүнү хаайар эбит. Отой боростуой эбит. Оттон хомойуох иһин туппаппын. Андара били Эсэттэрбин эмиэ өйдүүбүн. Аа, кино мырыыла. Ыам көрөҕүт да каза Бэйэтэ курдук көрөрө өйдетти. Каза. Каза, каза бэйэтэ биле маҥнайгы бириэмэтигэр кинини сөйдүк көрүөххэ Били үс юм буолан кини иһиннэ иккилэ эмиэ. Иннэ 200 буоллаҕына күүстээх эрэнэр, оттон баһылаабайын тэптэн кини өлөр. Итинэн по порядку бастаан, оттон бу иккис, үһүс уонна дополнительно ити молочный смесь на неделю биһиэрдэр эбии. Вот. Оттон манныгы хаһан баара ити чуппуска да буоллун, ити индюк да буоллун, ити коза да буоллун манныгы бастакы иккис ыйдары үчүгэй көрүөххэ наада. Онтон уже турдулар, күөх сыатын диир буоллулар да уже самостоятельно просто миэстэлэрин кэҥэтэн эрэ биэриэххэ наада. Ити индюк атаҕа халаабар эмиэ билэбит. Мэхтиэтэ маннык атаҕар баайа маралла кырытыннарабыт уйатын иһигэр. Маннык кэннэ да кэпсииллэ бунелер. Биһи многодетная семьяҕа киирбэппит гынан баран эрдэ приемнай оҕолоохпут онно иккинэн. Ото бу биһиги бэйэбит оттон маннык движение ханна баҕара билэме уох дииллэр эти ота семья билэме хаһан баҕара бар если бэйэм баҕарар буоллаххына или баҕалаах киһи баҕанаахтар дииллэр. Инньэ гынан Оҕолорбутун биһи истэхэтибит. Эн тугу дьарыктаныаххын баҕараҕын ити? Оҕо фантазията ону хотя биир фантазиятын биһи ламмыт манны туохха таһаардахпытына көрүүтүгэр таһаардахпытына чахчы бэйэтэ тутан-хабан көрөн истэн бардаҕына кини үөрэнэр. Уонна бу телефонтан биһи тэйитаһатыбыт. Оҕолорбут ый аайы туохха каникул аайы телефоннарын биэрэллэр. Туох тэтиттэриитэ уһаабытын биэрэллэр. Каникулу быһан төрөппүттэрин кытта остуолга олораатахтар салланан наһаа үчүгэйдик кэпсэтэллэр. Хэкилиэттэрин барытын кэпсииллэр, тугун аадьаларын барытын аһаҕастык кэпсииллэр. Онтон ыҥырдахтарына кэпсиибин бу аҕыйах хонугунан буолуохтаах дьиэлэриттэн Вот, онон ыйытылаах буоллаххытына оҕолорбутун туонна внимание эттэриэхтин баара буолсан биһиги кэпсэппитин опыт баар. Тон оҕо бэйэтэ баҕарар наада. Оккутун бэйэҕэ туттуубут. Оккутун да. Оккутун оттон былырыын дьэ хойутуу да буоллар үс гала иһили администрациябыт көрөннөр арыыга. Тон баай арыыга утастан үс гала аңарын иһигэ ручной оттоотубут барыта хатан хатан тэпсиллэ албыт это хойутуу биэрбиттэрэ. Быйыл үс тахсан 2-3 ый ылар туруктаахпын. Хамаанда улахан. Вот так. А, кус иитэн, основной итэбит. О, пока что. Били бары чукусканнан тахсара kaldı. О, ото бу кэллэ сезон. Сүүрбэ чыһыла. Улаханнары ылаллары ылбыттара, уонна били Э, уже лас лерде. Кыстатар, кыстыктарын гагатар уламчыстары бааллар. Вот так. Ото интэриэһинэй маннык бэйэҕэ хаһаайыстыба маннык туттар. Ол хайаан да ынах сүөһү туттуттум. Ото киди ынах сүөһү тутаргыттан наһаа сүрдүн. Тутуом эбитэ буолуо, ону мин олус балыһыттахпына дьонум уон төбөлө ааттарбыттар. Биир да кусок этиэм кило бары даалбыттар. Хыппыттар да даалбыттар. Бу күөх от биэмэтигэр. Эр харатыгар. Итиэн хатар кэллээх. Итиэн бу түргэнник улаатар, түргэнник биэрэр көтөрүнэн кылынаты дьарыгырабыт. Оҕо оҕон хаама астынар. Постоянно көрөстө онда кини эппиэтинэстээх буоларга үөрэнэр оҕо. То билигин эппиэтинэстэн өрүн котоллор. Да онон оннук.